Mae'r cyffro a'r drama wedi dechrau'n gynnar iawn yma ynghylch y gwartheg ar fore cynta'r Ffaeria, gyda'r gwartheg Dion Cymreig yn cadw'r beirniad Arwyn Morgans yn brysur iawn. Yr heffrod sydd o'i flaen Arwyn sydd yn beirniadu'r heffrod i gyd yma yn y Ffaeria eleni, ac mae wedi bod yn neud i waith yn drylwyr iawn hyd yma, ac wedi gwneud y gwaith yn dda iawn. Mae'n nesau at benderfyniad. Angharad Davies, fferm Bryn Glas, Ponterwyd sy'n cadw cwmni fi o hyd. Angharad, le wyt ti'n meddwl mae'r wobr gyntaf mynd yn y dosbarth cyntaf eleni te? Wedyn ni bod y beirniad wedi gwneud i benderfyniad. Yn gweld y rosets yn dod, so Carwyn Lewis sydd yn cipio'r gyntaf. A Sianed gafodd e lwyddiant yma hefyd yn ennill dosbarth heffrod yn ogystal. Wedi gwneud y dwbl? Ydy. Llonglyrchiadau mowr iawn iddo. Pam wyt ti'n meddwl bod hon wedi dod i'r brig yn y dosbarth yma de? Ni'n gweld i fyna, mae'n glamp o heffer yr un drwma yn y dosbarth. Mae'n eitha'r bwerus yn wy. Mae'n bwerus ofnadw. A mae'n smart. Yn pwyso 648 kilo. Fydd hon yn drymach effer na aml i fustach yn y Ffaeria yma? Fydd. Yn y gwartheg Dion, fi'n meddwl mae un bustach sydd yn drwmach neu. Felly mae tipyn o bwysau ar y heither yma. A pwy sydd wedi cael yr ail wobr, tywed? Gareth a Diane sy'n ni fan hyn o Sir Benfro. Y trydydd wobr yn mynd i Gonwy wedyn? Ydy, at yr Brodyr Owen. A dy dad wedi cael Bedwaredd yn dod trwy Bryn Glas. Fydd e'n fodlon da hwnna? Fydd, oedden ni'n meddwl bod e. Ware teg. Mae dod allan o'r cylch yma gyda carden yn union. Mae yna waith paratoi dychryn wedi mynd fewn i'r gwartheg yma fel i ni gyd yn gwybod. Mae'r gwaith yn dechrau misoedd o flaen llaw. Ac dyna ni yn gweld enillydd y dosbarth cyntaf eleni yn y Ffair. Dosbarth yr heffrod Dion Cymreig yn mynd i Carwyn Lewis. Llonglyrchiadau mowr iawn iddo fe. Clamp o heffer yn agor y Ffair mewn steil. Diolch yn fawr i ti Angharad, o'r osa da fi.